Ilitum India det lake democracy det lasi vote ki jok pen henlo ke charia phan ke lar la pen longri longpat ke paching thur ka chelar ke wan aja konglo lasi labang so ja kong chipang bodetri pusi ningkan trainer ke plengsi water side ke long mirak arisoi jang la pen karbiang longara da phan pachini pon Karbiang longarat phan pharoi siang bong pen phan troxy cap an arada tumsi vote jok chot lasi lake democracy phan ke kroi kreang theklo Anchot kali methanga ja kong kache pangbolu puta radaphan Karbiang Long Deputy Commissioner Madhumita Bhagwati Clardak pen than pachini pon Lapen non ki thormiari so ejanga phan ningkan kretroxy plengtang loplote badu aphanta inghong nangne athenon ke electoral roll along cheklo jon thomben ephoi men kache thap awar saidu lasi ningkan trainer ke pleng ansi men kache thap dunji pulote apor ke panahok dokok popusi ki thormiari so ejanga phan District Election Officer Kaibo Sri Dehingya Than Pachini Pon. Kedamtang Arkoi ni Phaing Kora Porni ke National Waters Day lasi labangso puthak arts competition padosi ke hai tuma phat nong isitame pajir pon. Waters aphan kai keta chirok tok donangji pu District Election Officer pen ke padopon chirok tok amailong Khorsing Terang Taxation Department Inspector Professor Raizu Rehman Difu Golf College Professor Hirania Saikia Difu Golf College Professor Pramathes Basu Lapen Jiljili 1000 ERO Hauraghara tumche tongdonsi Mesen ben National Voters Day celebration pachun pon etia Election Commission of India etu mane subidha kori dise je proti 3 mahote amar khosora ekhon voter talika ulai thakibo june nijor naam bhorti koro boli bhabe every 3 months choli thebo so it's a continuous process all throughout the year asolte ei kam to choli thakibo ebosor kane aru kono rokhibo nalage News report Karbiang Long Live